Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 7 tarík Októbor 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán hotá barbar hoói, hóde hal hári gile bala raza. Yiánor hotá Urdu edde Ruáingga hotá miyaiye dua. Hal zodi tuñí uggúa bifodot asó, bekuwacot asó, yián zodi hal ói gile goi, hal hára gile, hal hára gile hóde bala raza. Hotá buzón né? Hal zettót mazé hári zaibo goi, tuáñr mosibot ziyán asé yián zettót fúrai zaibo goi, ekkán mosibot loi uggúa maincór eçe giyó, "Ó bái, añáttu 5000 thiañ lagedde, añáre ekká dese na, añí maa mori giyói zargói de, baf mori zargói de, bái mori zargói de, beçi aindótte, fua aindótte," dhoóñr dhoóñr kes át ókkol deháiyoré ítattú 5000 thiañ loiyé. Thiañ loiyóre uite mosibot hárai felaiyé, yá uite zettó thiañ maitó aiccé wapes, hóde thiañ ún dese na. Yá hítare maror nam baki roiyé, ekbar aiccé, duibar aiccé, tinbar aiccé. Toré añí ekbar diyí, tui kiyá no dor buli hoiyé, uzan suzan hoiyé mottor íte gúca dahádde. Hóde hal hára gile bala raza. Íte hóde thiañ foódde óine kengóri loibi losé na. Hé, mar fua táile añáttu loi far né, sa asé na. Iín hodún duniyair riti ribacot ógiyoi de añára. Aiyó decót zai. Soledde yían só. Moge ehón añárar uottí azadi tuár. Añárar uottí azadi tuár. Añárar maincé taráre, añárar manúic mani Rohingyar feçottú óiye, maa baf Rohingya óileyó te Mog, maa baf Rohingya óileyó te Kiristan, maa baf Rohingya óileyó te oinno dórmor farai giyói, héndilla eriya. Mogor te yó de Rohingyar gan gar. Toh añárattú forok gora foredde. Íte Rohingyar bútore asé né naki nái, yían forok añárattú gora foredde, tattú gora no forer. Añárattú gora foredde. Te tará ítarar Mogor gan gar, Mogor uzu hotá hoór, hoók. Ítarare loiyóre deil di Moge azadi tuár. Goto 2-3 din agottí 280 wá Mogor party, Thailand, Malaysia, Zupan, ne, Zupan, zeto dóilla pan asé, hotomikká Thailand, Bangladesh, Sri Lanka, iínor bútore zedún niki Mog ókkol asé, híino part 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 bañdí bañdí eno organization ókkol duniyair mazé tulí raikké, maincé deké fán goríyoré. Hóde 280 wá no hoó, 287 wá party ede asé, duniyar standard standard giya ókkol asé de, network ókkol, de asé organize ókkol, UN or seat ore cover gore de, seat or fiçottí uottí nicottú táa de, héndilla manúic ókkolore, media person ókkolore, ítara message di raikké, añára de asé dec azad gorí felaiyé, tuáñra añárare announce goró, tuáñra añárare elan goró. Iín cóce no buzíba, tuñí hom se hom fattirkillar hotáre fañs sambar fúna foribó. Worna tuáñr buzót no aiyé de yían kéyal gorá foribó. Tuáñr buzót no aiyé. Kiyá? Fattirkilla hotá yó gom no hoódde óile buzíba kiyólla? Tóile duniyair beci decót mazé Bormaye, Bormar Moge azadir elannama sar. UN ottú yó tuáñra añárare protection do, añára dec azad gorí felaiyí, añárare announce goró, Rakhine dec buli hoiyóre, ítara de asé duniyait beci media ókkolore, television ókkolore, einla de asé dhoóñr dhoóñr duniyai loi taalukat goré de person ziín asé, ziínor átor mazé Bormar case ókkol asé, ziíne de asé Bormar babote baba sinta goré de asé, einla einla maincóre ítara de asé message ókkol di raikké. Hóde añárare, añára dec azad gorí felaiyí, tuáñra añárare announce goró. Mani añárare dec buli hoi mani lo. Iín goto fóru toóru uggúa de asé One TV, One Channel buli hoiyóre uggúa channel asé, Bormar ódode, íbar mazé de asé Mogor beggíne zaiyóre híbat Dutturi Muinga, de asé aró héndilla Mog ókkol, Mogor part ókkol, Mogor reporter, igoré de héndilla media person ókkol, Mogor oinno oinno de asé, buddiman manúic ókkol, héçe de asé boyan dedde dahá zar. UN ore pressure der 287 maincé, háñttuwa organization e. Tóile óibo né? Yián gom gorí báfe de hotá. Ítara yián no goríbar agottí añárar maincé kemottí honnúa UN or uggúa hearing ibá soillé diya, yiántu hoddin uggúa fatari uggúa, fatari kula gorí Rohingya tinzon, Moóni Mok uggúa, halabazu gat diyére, to Moóni Mok uggúa loiyóre udda, Moóni ibá ki Mok né náki Musolman ót gorí no háriddi. Musolmanor uzu yó hoó fán lage, Mogor uzu yó hoó fán lage, ót gorí no hárir, sega surote de asé, Mogor dóilla lager. To sairzone hotá hoiló de yá yó asé yá, kemottí yó dui tinzone hotá hoiló de yó asé. To hotá iínor zoriya tarár faida UN ot zai faron, Rohingyar faida UN or siçot boi hotá hoi faron, uitarár faida itaráre dahái, UN or faida Rohingyaye hotábattára hoó de éçe bottí duniyaittú kissú thiañ collect goron. Ar iín bekkúne milai zulaiyóre Rohingyattú kissú faida óiye de, Moge manúic maijjé en hoiyóre ekkán hotá hoiyé diya, yián tuáñrattú faida óiye. Uitarár faida uitará goillé yó, tuáñrattú yián faida óiye, hodé sai Moge manúic maijjé de, 5 Ogostor mazé, 22 Septembor mazé, honó CNG r mazé ki, hoto din, 22 tarík ké no, tarík ké CNG r mazé tin sair zon maillo diya, iín Moge maijjé, Rohingya ókkolore Moge dóri loi zargói, eén loi zargói, eén loi zargói, eén loi zargói, hodé iín tuáñrattú faida óiye. Íbar mazé aró hokkán demand tulí dóijje Bangladecór zibá de asé giya íbaye, en hoóra Bangladecór sorkaror torfottí zibá uggúa hotá hoó óiye eriya. Hoódde añárattí UN or security forces loiyóre de asé añáráre protection do, en hoór saiya. Toi protection do en hoilé añáráre protection do en hoiyérar yiánor aga fisá ódode Mog bagir tuámara nai.